Učimo Ček. Tema lekcije, kuhinjski pribor. Talíř. Tanjur. Miska. Zdjela. Šálek. Šalica. Hrnek. Šalica za kávu. Sklenice. Čaša. Podšálek. Tanjurić. Vidlička. Vilica. Lžíce. Žlica. Čajová lžička. Čajna žličica. Polévková lžíce. Jušna žlica. Nůž. Nož. Nůž na máslo. Nož za maslac. Hůlky. Štapići za jelo. Ubrousek. Salveta. Prostírání. Podložak za tanjur. Ubrus. Stolnjak. Hrnec. Lonac. Pánev. Tava. Pánev na smažení. Tava za pijarženje. Rendlík. Lončić. Poklice. Poklopac. Konvice. Čajnik. Čajová konvice. Čajnik za čaj. Žbán. Vrč. Tác. Pladaň. Servírovací mísa. Zdjela za posluživanje. Servírovací lžíce. Žlica za posluživanje. Prkénko. Daska za rezanje. Škrabka. Gulilica. Struhadlo. Ribež. Metla. Pjenjača. Obracečka. Lopatica. Náběračka. Kutlača. Kleště. Kuchinjske hvataljke. Odměrka. Mjerna čaša.
Odměrná lžíce. Mierna žlica. Cedník. Ciedilo. Sítko. Sito. Plech na pečení. Lim za pečenie. Zapékací mísa. Posuda za pečenie. Mísa na míchání. Zdiela za miešanie. Váleček. Vaľak za tiesto. Kňapka. Kuchynská rukavica. Zástěra. Pregača. Utěrka. Kuchynská krpa. Slánka. Sodenka. Pepřenka. Paprenka. Doza. Staklenka. Odvírák na konzervy. Otvarač za konzerve. Odvírák na láhve. Otvarač za boce. Odvírák na láhve. Doza. Talíř. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, kam i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.